Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parendigem tindalan na. Jesus, we just want to thank you. Jesus, we just want to thank you. Jesus, we just want to thank you. Thank you for being so good. Jesus, we just want to praise you. Jesus, we just want to praise you. Jesus, we just want to praise you. Praise you for being so good. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. God answers prayer. God answers prayer. God answers prayer. He's so good to me. He's coming soon. He's coming soon. He's coming soon. He's so good to me. God is so good. He's so good to me. Manipod dito'y Tibek Tinamnama Global Gospel Radio, Los Angeles. Ito'y tipagayam yu ti radio. Pastor Vic Ariola III, kumagkablaw kadagiti amin, adumdungeg, manipod ti inem, mapulo kitinem, nga pagpagilyan. Kapagdengdengan, dagiti kadaraan tayo, kakailyan tayo nga Ilocano sa ngalubungan. Ti Timek Tinamnama International, may isang programang ipapay katatayo ti Our Great Hope Today Ministries. Sapay ko magagayem ta kang kanayon kayo nga agdengeg ti programa tayo Timek Tinamnama. Manggaganin tata ti entero nga lubong manipod ti Global Gospel Radio Los Angeles. Ikarkararag mi ta dakay nga nasalunat nga danunan daytoy programa tayo. Ket sapay kumata ni Apo Dios ti kang kanayon na maket ada kada kayo tinaldaw-aldaw. Ket ita agkararag tayo. O Diyos mi ang managayat tunay. Itanteng ka magadal kadagiti agkakapateg asasaw. Ited mi ti panagyaman ken kauapo.
kadagiti nakaskas daaw nga imbag ken bendisyon. Ipapay mo ti tunggal familia nga dumdumngeg ti programa Timek Tinamnama International. Agyaman kami launa ita. Sidedengeg ka kadagiti amin nga pakasapulan ken kastama to ako. Dagiti kidkid daw napudno nga kiddaw nga gapu dagiti puspuso nimo. Bendisyonamon daytoy nga programa kaang panagadal kadagiti ang kakapateg asasaon. Kitintun umay kaapo na kami agraman dagiti paset ti pamilya. Wadaway minto nga isalakan na kami iti pagarian nga isagsagana. Ket di sana mabiit umay ka na ako. Ket umay mong alain ang dagiti kukam. Payaraman kami kuma. Tinay nga grupo ako. Agyaman kami laon. Nakaskas daw ngayon. At sipot at inawat mi amin dagitoy. Pinapateg, anagan ni Apo na Jesus. Amen. Ito'y Amerika at datata dahil kanawidan na panakaselebrar iti aldaw iti panagyamang Thanksgiving Day. So nga kadagiti dengdengeg nga celebrar iti Thanksgiving, Happy Thanksgiving, kakabsat ken gayem. Adalan tayo ti daytoy nga aldaw. May papan iti salmo iti panagyaman. Kahit kuman nga luktan iti adal tayo, iti libro iti Salmo 116, versikulo 1 ken 2 ket kastoy ti kunaen nagagayem. Ayatek ni Hiuba agsipud ta dinengeg na ti timek ko ken ti dawdawat ko. Gaputa inyalangag na iti lapayag na kanya. Gapuna umawag to ken kuana bayad iti panagbiag ko. Bayad ti panagbiag tayo kakabsat. Dahito'y kumati may isang kapadasan iti naldaw-aldaw. Papanangted iti panagyaman kini Apo Dios. Adudag iti tattao. Nakas kunaen ti research adu ti panagdawdawat da kadagiti tartarigagay kani Apo Dios. Ngem dayjay panagyam. Yad adutay kuma ti panagyaman kakabsat. Ngem kas kunaen ni Salmista David ayatek ni Hiuba ko kabayatan ti panagbiag ko. Iyalingag ko ti lapayag nakanyak tinaldaw-aldaw agsipud kadagiti nabuslon na panagyaman ko ken kuana tinaldaw-aldaw. Amuyo ni Salmista David nagtestimonyo. Ito'y libro ti Salmo kadagiti nakaskas daw nga naramid ni Hiuba ken kuana. Mapantay man dahil may isang testimonyo. At anda ti upat nga testimonyo ni David. Ket di umuna masarakan di jay versikulo 2 iti Salmo 116 ket kinunaen na gapuna ta inyalingag na tilapayag na kanyak gapuna umawag akto ken kuana bayat iti panagbiag ko. Amuyo napintas unay ti libro ti Salmo. Oray pa iti Salmo 23 no pampanunutan tayo ken ananagen tayo ti kinapateg daytoy nga sao ni Apo Dios. Ited na kada tayo iti panunot nga ni Apo Dios isu ti pastor. Isu ti pastor mo. Ket no basahen tayo ti interemento nga Salmo ibaga na ditoy nga hantayo nga agmaymaysa. Hantayo nga malalgidayan. Taaddan ni Apo tayo nga Hiuba akas pastor tayo. Ken uray di libro ti Matthew 6, kapitulo 25, ken agengana ti 34, ibagana ditoy nga ni Apo Dios ay aywana nga tayo.
ni kaanuman awan ti mangrabsot kada tayo. Da isun adda iti maysa nga nakaskas daw nga mangliwliwa. Awan sa baling at Espiritu ti kinapudno. Ti Espiritu Santo. Katanyan nga nagimbag launay ayaten nakakapsa. Da adda iti maysa nga Dios nga dumeg. Kadagiti amin nga aniki iti panunot ken barukong. Dagiti anyaman nga tarigagay ken karayo tayo ken ni Apo Dios. Si ayat ken nakasagana nga dumeg. Kadagitoy nga asog tayo iti naldaw-aldaw. Mapantayo iti may kadwa. Nga testimonyo ni Salmista David. Iti versikulo 1, 3, ken 4, kastiti kunain na ti Salmo 116. Kunain na ayatek ni Hiuba agsipod ta, denggen na titimag ko ken dagiti daw-dawat tayo. Mapantay di versikulo 3. Ket kastoy man ti kunain na gagayem, dagiti galgalot ni patay, pinarut atandak ket dagiti tutuok ni tanem. Kinapetdak nasarakak ti dukot ken ladingit. Idin imawagak itinagan ni Hiuba, o Hiuba, agdawatak ken ka, lok atam toy karawa. Daytoy ket isu dagiti timtimag tayo. Ti suplikasyon wano dagiti amin nga asog. Ibaga iti versikulo 1, 3, ken 4. Iti pagsasao Hebreo, dahil verb na nakaitradusiran iti heard wano nangeg. Iti versikulo 1, ibagbaga na to'y nga dengdenggen ni Apo Dios nga si papasnek. Nakita yun. Si papasnek nga dengdengeg, kadagiti asog tayo iti biyag. No, denggen tayo nga nalaing, dahil jay sasao ni Apo tayo nga Jesus, amasarakan ijay Salmo 11, versikulo 9, aging gana iti 11, ibagbaga na dito no agdawat tayo. Ipaay ito ti Diyos. Ket nagsukimat tayo, masarakan to. Ket nagtuktok tayo kunana jay may lukatan tayo. Ket asinuman nga tao nga agdawat umawat kunana tinasantuan nga surat kakapsa. Asinuman nga agsapol makasarak. Ket asinuman nga agtugtog mailukatan to. Mailukatan to kadagiti saan nga malaon a bendisyon. May paay kadagiti anak ni Apo Dios, lalaki ken babae ken agkabanwag, na ipaay na dagiti bendisyon kada tayo. Anyan nga nagimba. Dagiti may kadwa na testimonyo ti salmista. No kasano ti nakaskas daw may naramid ni Apo Dios ken kuana. Mapantayo di may katlo nga testimonyo ni Salmista David. No niya dagiti nakaskas daw nga naramid ni Apo Dios ken kuana. No mapantayo kakabsat. Ijay libro iti Salmo agsublitay sa jay kakabsat. Ta sa jay kakabsat ibagana dagiti nakaskas daw abanag nga ipaay kada tayo. Iti nasantuan nga surat. Anya ti kunana di jay kakabsat. Magsubli tayo di libro iti 116 iti Salmo. Iti versikulo 5 kastiman ti testimonyo ni David. May isa nga nakaskas daw. Dahil iti may katlo nga testimonyo. Tay damdamo dumngeg kada tayo. May kadwa denggen na dagiti asog tayo. May katlo, kunana to'y ipaay na iti nakaskas daaw aparabor. The amazing grace nga kunan tayo. Kan kanta dagiti amin nga kumakanta. Kastiman, iti paay na kakabsat, iti versikulo 5, managayat ni Hiuba.
Ket sililinteg wen ti Diyos tayo si kakaasi. Anya ti kay nasa wen si kakaasi. Iti Ingles, ipaay na dahil dyan nakaskas daw. He offered His amazing grace. Anya ti kahit nasa wen ti amazing grace. Hantay may salakan kakapsat kadagiti araramid tayo. Hantay may salakan kadagiti kinaimbag tayo. May salakan tayo lang babaan iti parabor ni Apo Isos. Laglagapan tayo na ita. Di pa nakaisalakan haan na matagdadan. Di pa nakaisalakan hamo mabalin nga aramiden tapno may salakan ka. Akas nga, aramiden man da ito itakait ko ti may salakan saan? Aramiden man da ita wanusan at dan da jay nakasagana nga parabor ni Apo Isos. Impaay na he indicated that the Lord is gracious, righteous, and merciful. Dahita nga parabor ni Apo Isos, si bubuslon, kakabsat, ti kinaimbag na, aparabor, kinalinteg, ken kastamet, si bakun ko na nga, kinamana nga asi, merciful iti Ingles. Anya kakabsat kasano, iti kinapagyaman tayo. Iti daytoy aldaw, kadigiti aldaw ti panagyaman. Amo yun na saludsudin na kanya, Pastor Ariola, anya kaditi Thanksgiving Day kin ka, kat kinunak, inaldaw-aldaw, Thanksgiving Day kanya kapsat, dahito ti bagbaga. At dumalayan kat sa tayo celebrar ti Thanksgiving into no, luktan tayon, dagiti agkakaimbag na taraon. Aya, o ramanan tayon dagitay natuno nga pabo. Gusto launay dagiti kaadwan. Dagiti agkakaimas nga Thanksgiving pies. And that dumapay panagcelebrar iti Thanksgiving. Ngan ti Thanksgiving kakabsat nalablabas pa ngam dagiti taro. Nalablabas pa ngam dagiti mambanag ngayon tayo taraunan itinay dasaren nga agkakaimbag nga taraon no madano ng dayta nga selebrasyon. No dalayang may nga banag nakakapatgan iti makunkuna nga Thanksgiving season iso ti parabor niya. There is so much for which to be thankful for nothing less. Adu dagiti bambanag nga nalablabas pay nga saan tayo nga mapanunot dayta nga parabor ni Apo Dios kakabsat. Nabasayan tayo di libro ti Efeso 2 versikulo 8 ingana iti 10 ibagana dito kakabsat dagiti nakaskastaaw a banag iti parabor ni Apo Isus. Basayan tayo man iti libro ti Efeso. Ket kastoy ti kunana kakabsat iti pasalimet-met kada tayo ken ipakpakamo ni Apo Dios kada tayo manipod ti libro iti Efeso. Anyo ti kunana dito kakabsat. Ala kahit kung ijaya da ito itapno aglablabes kumaken haan nga agpatingga iti panagyaman tayo ken ni Apo Dios kadagito nga kinamanagat ken kinamanangasina. Kasi ti kunati Efeso kapitulo 2 versikulo 8 agingana iti 10. Kasi ti kunana tagapo iti parabor naisalakan kayo gapo iti pamati kakabsat. Ket daytoy saan nga nagtaod kada kayo tasagot ti Dios. Saan nga gapo kadagiti araramid nakita yo. Tapno awan ti siya sinuman nga agpasindayaw. Tada kayo aramiden na tayo anaparswa kini Kristo. Isu Kristo nga may paay kadagiti na imbag nga aramid isuda nga insagana ti Dios. Insagana na idi. Tapno magmagnatay kuma kadakwada. Nagimbag aya kakapsa. When at dati may nga banag kang runaan na malagip tayo iti aldaw ti panagyaman
Isu ti parabor ni Apo Dios. Di kinamanangaasi, ken kinamanagayat, a parabor na kakabsat. Iti may kapat nga testimonyo ni David gapu iti kinamanagayat na. No pantayo kakabsat, di versikulo 6 ken 8, isu dayjay panangidalan na, panangisalakan na. Kadagiti ginget, ken dagiti makapatay nga aglawlaw ni Apo Dios. Indaldalan na ket insalakan na ni David. Matinggan tayo di versikulo 6 ken 8, naglawag nga kunana ije Salmo 116. Basahin tayo manen kastiti kunain na ije versikulo 6 ken 8. Ni Hiuba salakniban na dagiti nanengneng naipablak ket isu insalakan na. 17 kunana toy agpulang ka iti kinatalnam o kararwak. Tani Hiuba bimyang asipaparabol ken ka. Imay kadikan ka iti sakit nga apagarup mo nga saanen nga maagasan. Kadag ito'y panawin tig COVID, ado dagiti tattao. Ing karkararag na nga makalasat, dakit nakalasat na. Kaya mala, at dadamot dagiti piman, an nga nakalasat. Ngem na isagana da iti biyag dati anyaman, ang mapasamak ti masangwana. Because they rest their case in the hands of God. Nagsipot ta, intalagadan ti biyag da kini Apo Dios. Nga maduda dagiti tattao nga insalsalakan ni Apo Dios. Insalakan na kadagiti aksidente, insalakan na kadagiti bambanag nga nakaskasdaaw nga no panunutin tayo. Umayen dayjay panakatudas iti biyag. Yaman nga nagimbag ta dati Dios na mangidalan ken mangisalakan kada tayo. Wen gagayam dayjay ti may kapat nga testimonyo ni Salmista David iti nakaskasdaaw nga panangtulong ni Apo Dios ken kuana. So gayem ken kabsat no dati may sa abanag na panangisalakan ni Apo Dios ken ka. Ited tayo ti panagyaman. At dadadag iti tattao nga tumawag dapay. Pastor Ariola, ikararagnak, mapanakaw na iti ginget ken patay kunana kakapsat. Yung Pilipinas sa dati may isang bakit kunana, pastor, long distance na ito, yung pang-asim ti kararagnak. At dati hospital ket kinuadan nga hanga amaagasan na yun. Dahil yung sakit ko. Ket kinunak, italaga akong tibiyag mo, nana, agkararag tagaroon, parbangon. Oras de alas 3 dito yung Amerika, tumawtawag yung Pilipinas, yung hospital na ito nga kapsa. Ingkararag ko. Ket kinunakken ko na itantin talaga tibiyag mo kapsat o nana. Amon kapag agsublik, hangkan nga agsublik, kadagiti bambanag nga aramidem. Pwede ket italaga mo tibiyag mo ken kuana pabalgemon iti biyag mo. Anyaman dagiti basbasol mo nakabasolan sa bali ipakawan mo dayta mapangkaken kuada kada kuada payabam ida no dagon daway mo tapno maagasan ka. Ni kalpasan na ti makabulan ng ko titimek na hamutten nga datay agpapaarayat no diket nakaragragsak ket kunana pastor anyan nga nagimbag ti kararag mo. Tani Apo Dios inagasan na. Kalpasan ti sumagmuno nga bulan, nagsubli manahen, dagiti adda nga aramid na ito nga kapsaat. Nalipatan nan, diti kararag nga ipaay, ti may nga pastor, long distance nga kararag. Nagsubli manahen, nagtaraon, dagiti bagati doktor nga nataraon na. Rinugyan naman nahen, kaskunahen, dagiti nagpadamag, ti makiap-apa ken mangpabasol dagiti tattao. Naging gana nga dinamisan nga daw nanggeg ko nga
Anyan ang nagladingit nga damag. Tanapanan na ginanada ito nga kapsa. Inja kamo anya ti relasyon na kini Apo Dios. Inja kamo nagitultuloy natin mas asog akas iti asog ni David. At dadadag iti tattao nga muda lagaruden at dada nagiti bambanag ng impay ni Apo Dios nga nakaskas daw nga panangilisin na kadakwada ti anyaman nga rigat patay wenno saksakit. Nga bitultuloy dalat ti agaramid uray pa iti panagpadpadakas ti sabsabali anyan nga naimbag na rin na. Suktan tayo dahi kakapsat ka dagiti panagyaman tayo kini Apo Dios. Anket di nga panang ngidadadanes ka dagiti sabsabali. Di tayo mo iti mapasamak intong bigan. So gagayam ken kakapsat. Iti ito'y panawan iti aldaw nga panagyaman. At dalag upat nga testimonyo ni David nga kayat kung iranod ka na kayo. Ni Apo Dios. Denggan na dagiti asog tayo. Denggan na dagiti anyaman nga liw-liwa kan kinamanagayat. Paay na kadagiti anak na lalaki ken babay. Apakay ramanan tayo amin nga dumdumngeg dati nga programa. May kadwa iso ited na iti parabor na kada tayo. At mangeg na ti kararag tayo. Mangeg na denggan na dagiti kararag tayo. Denggan na dagiti asasog tayo. Yan kinama kamodyanan na ipaay na iti parabor. Ken kanya. Amuyo idi imay ken kuana dagiti adu nga suot ken padas. Idi daytoy nga salmista nga iso ni David. Awanan ti pagkamangan na ka. He was helpless. Ngem ni Apo Dios insala ka na God delivered him. Isu nga ti maysa kadagijay nga araraw ket addang anay lanad ijay libro ti Isayas kakabsat. Di libro ti Isayas naglawag di jay kakabsat ket kuna naman ijay Isayas kapitulo 40 versikulo 28 ken 30. Padasen tayo man nga basahin dayta tadakkel iti kay papanan na daytoy kakabsat. Libro ti Isayas kapitulo 40 versikulo 28 aging gana iti 31 ket kastiti ko na denggan nyo kakabsat amok kadaytoy nakararag ni David isumot ti kararag tayo iti daytoy panawen iti panagyaman ken ni Apo Dios kastiti ko na mapantayo iti versikulo 28 ay nga natin 30 kasi kung na di ka aya na amuan di ka aya ng di agnanayo na Dios ni Hiwa dinamarswa kadagiti pungto ti daga saan akim mapoy ket dimet nabannog awan ti makasukimat iti panakaawat na isu iti mang papigsa iti nakapoy. Ken iti dayjay awan ti kabailan na. Isu apaw upawadan na ited na dayta nabilag na pigsa. Uray pa'y dagiti ubing. Kumapoy danto. Ken mabannog danto. Dagiti agtutubo matuang danto. Ang matalipupos. Gem dagiti agpanuray ken Hiuba pabarwen danto iti pigsada. Anyan nagsiarta po na nagtoy agpangato danto asi papayak akas ti agila agtaray danto ket di danto mabannog pagnadanto ket di danto agkapo. Daytoy ti testimonyo ni David o kasano kinakaskas daw ngay naramid ni Apo Dios. Itultuloy tayo
itarit na nga panagbiyak. Itong tuloy tayo dahil na relasyon tayo kini Apo. Itong tuloy tayo nga kumamang kenkuha natin aldaw na. Agsanggir tayo na kiti nakaskas daw nga kinamananasikin para po na. Biyak tayo ito nasigupod na. Kapo na itang nga relasyon tayo kini Apo Diyos umiriro. Kapo ta saan tayo lang nga umauawag akang kanayon, umauawag akang kanayon. Hindi kat iyat ado tayo di panagkiyaman tayo. Nagkiyaman tayo. Lagi nakaskas daw akin naman ang asi. Ay pay na. Itinagtawan daw. O Diyos mi ang managayat unay. Anyan nga nagimba. Nangigan mi dagiti upat na testimonyo ni Salmista David. O kasano, impay mo, pinakaskas daw akaasi. Ken parabo. Impay mo ken na iso kadimet ti kapadasan. Mapadasan mi ti panagbiyak mi ti nagdawal. Agyaman kami o Apo. Patagiti adu akin naman nagayat. Sika ti mangisalakan. Ket sika ti kamang mi ti nagdawal daw. Aging gana nga makita na kanton ti saan na mabaya. Isalakan na kami daw drama ti kanila. Tuno may kawa Apo. Sipod ti tinawat mi da. Tinapateg anagan na po Jesus.